ne a mana to ga du say. Ustaazu kulu kaŋ n'iri kasiidey guna-guna, a m'iri haawi daabu daara teyaŋ nda darayyaŋey. Iri wane kasiidey manci bayray ciine no iri se, kulu albarka kaŋ ni n'a cangare. Iri sinda bayray, amma day no iri bisa day se, kulu albarka a na iri jare gumo. Iri cawyaŋey ka ci seeku wane beeja din, d'iri duruusa, d'iri wane tintayaŋ, d'iri kaadimay. Hari banda kaŋ guddaliizey kaŋ yaŋ go taray laabey ra, i margu ga nooru daŋ i ma du ga tanda cina Guddal wane cimi huwey do. Hunkuna, annasaara jiiri 2021, janvier hando, a gonda zaari 24. Hunkuna no i koy ga tanda din a feerijo te. Tanda wo feerijo mo, a koy ga te Guddal kwaara koyo nda guddaliizey kaŋ yaŋ go taray laabey ra, i wane wakiiley kaŋ yaŋ go nango Ɲamay kwaara, nda kunda kaŋ se no i ga ne Cebeero, nda hala ga ka sohõ kunda kaŋ se i ga ne Jinkoyyaŋ Hiyo, nda alfagey, nda liimamey, hala ga ka sohõ kwaara borey, borey wo kulu marganta, i jine no tanda wo feerijo koy ga te. Danga mate kaŋ araŋ go ga di a nd'a ya-cine. I daŋ ngey jine. Projet hinza ne sintina day tanda. Ihinkanta i ne ngey ga ba ngey ma te douche. Douche banda i ne ngey ma te nangu kaŋ ga alwala. Amma iri ne, za day kaŋ i na wo-ne te, douche, iri ceeci iri margu, iri mo iri ceeci iri margu kwaara ra. Boro kaŋ gonda dala, boro kaŋ gonda dala 2, da ni koy ga te kaŋ cimerey ga te, kaŋ hay kaŋ bu bora se, a ga du. Hala i ga margu ga du ngey wane, iri ga kwaara ra, iri ga daŋ care ra, a ma te nangu kaŋ ga hari. Zama afooyaŋ borey kaŋ ga gay gumo. Da i gay gumo mo, boro yaŋ si alwalay ga ceeri. Kaŋ alwala ceeri, da nangu kaŋ hari si no, da nangu kaŋ a mana hagu. Wo-din se no iri ga ba wo-ne banda wo, wo kaŋ ga iri ga dabandi day ga ti douche jina. Bloc no kaŋ iri na plan te, technicien wo kaŋ ka, iri ga margu margu hay kaŋ iri ga sintin. Wo kaŋ ma ga Représentant wo go ne wo, mana cadre. Zama bureau bumbo no i daŋ, bureau kaŋ i daŋ, nga no ga ti a secrétaire général. Il faut nga nda président wo kulu go ne wo, feerijo hane, amma président wo a ye. Donc, nga wo go ne hala ga ka sohõ. Ngey no na ngey bureau daŋ, care margu. Ay ga miila kaŋ iri réunion ay ga han fo, a ma iri kwaarey do no ga compte rendu te. I na groupe créer, groupe WhatsApp, kaŋ ra Gudaliizey kulu go. Za wo kaŋ yaŋ go Niger bumbo kaŋ si Ɲamay ra. A ma ciya wo kaŋ go intérieur du pays no, wo kaŋ go Afrique no, wo kaŋ go Europe no, wo kaŋ go Asie no, da Amérique, me a me, da Canada, ngey no na care margu, i na groupe créer. Groupe din i na bureau daŋ. Bureau din ngey no laasaabu ne to bureau proposer ngey se hari kaŋ i ga te. Ngey no i fongu saaray do tanda wo kaŋ si no. I na nooro margu lokaci kayna ra, i na nooro samba. Nooro mo, i n'a daŋ i na goyo te. Bureau go ga continuer, mate kaŋ iri ne wo bureau go ga continuer. Donc, kambe ga care kambe ra, hinday ga ye ga laasaabu, mate kaŋ sohõ da ay na ci nd'a din, wo kaŋ go iri jine sohõ, iri day ga ti douche kaŋ iri ga kookari ga te. Zama douche no go plus important. Boro boobo go no kaŋ, dottijo yaŋ go no kaŋ, wo kaŋ si ba ngey ma ka bo, zama da buuka gay a mana ka, soro fooyaŋ bora alwala ga ceeri, soro fooyaŋ douche koyyaŋ ga bora di, nangu kaŋ ga koy si no. Windi koy mo, soro fooyaŋ manti waati kulu no boro ga hin ga yaaru ga furo windi waani ra. kaŋ ma ga, iri ga ba da sohõ iri ga kookari ga waasi ga te nooya. Boro kaŋ ka diaspora ma ga, en tout cas, Gudal furtajey kulu ma ga. Iri g'i fondo bay, zama ay wo, ay go groupo ra, ay bay kookari kaŋ te. Hala wo-ne te. I sinda tangam kulu kaŋ duma i mana te. Kookari gumo, Gudal izey lalle waasi-waasi boŋ bora kulu faham da care. Hay kulu si te day no garaza, hay kulu si te mo da suuru si a ra. Amma fi sabilillahi, bira kaŋ i daŋ, i na ngey hina te. I na ngey hina te, kookari gumo, i hin suuru, zama waati kulu ni go jama jine, da ni mana hin suuru, a si te. I hin suuru zama i ma hay kulu duma, amma a mana ganji i continuer kala a ka ga to hunkuna cine. Donc, iri ga miila kaŋ wo-ne c'est une première. I ma ne Gudal izey kaŋ go taray, a sinda famille filaana, a sinda famille filaana, a sinda famille filaana, a sinda goyteeri, a sinda commerçant, a sinda cawko, a sinda hay kulu. Lokkol ize yaŋ go a ra, ay wo, ay di zanka yaŋ kaŋ ay doona ga cawandi, kaŋ yaŋ wiiza i go ba taray hala ga caw. I go groupo din ra. Boro yaŋ go no kaŋ iri ga maa i maa day no, iri si ba bay waati kaŋ i dira. I go groupo din ra. Boro yaŋ go no kaŋ groupo ra no boro bay hari kaŋ go iri nd'ey game ra. Donc, wo-din bumbo hari no kaŋ iri ma ne alhamdulillahi. Parce que iri wo sintina wo kaŋ ma ga iri ba i ma care margu day ga ti i ma du care laabaari. Nangu kaŋ Gudal izey go, hari kaŋ go te fu i ma bay, ngey mo nga nda care hari kaŋ go te i ma bay. Wo kaŋ ma ga iri ne i ma care margu no. Amma ngey wo i bisa ba wo-din ga. I na care margu hala i ye ga du hari kaŋ i ga ka ga te fu kaŋ ga naŋ i ma bay kaŋ ngey na care margu. Donc, vraiment, iri ma ne alhamdulillahi, iri ga saabu i se, iri ga ba mo araŋ kaŋ ga ti dottiijey, araŋ ma continuer ga gaara i se. Zama waati kulu gaara go te, araŋ continuer ga gaara i se, Irkoy m'i hallasi. A m'i hallasi cini, a m'i hallasi zaari. A m'i no mo i ceecey albarka. Wo-ne yaŋ mo, boro kulu kaŋ na kambe daŋ a ra. Zama, fi sabilillahi, ba ne boroyaŋ na ngey hina kulu te. Ne boroyaŋ na ngey nooru kwaaray daŋ. Ba danjo kaŋ iri na goyo wo te nd'a, iri mana ba dala bana Zakari Tele, Zakari Boŋkaano. A kwaara no iri na danji candi, iri mana ba dala bana. Neewo windo kaŋ go neewo, kaŋ iri koy ga tuyau sambu ka ne i ga daŋ pompo ga ga goy, a ne i ma fay da tuyau nga pompo ga. Kala goyo ban, a haro no i na goyo te nd'a, iri mana lamba ba saaray pompo ga. A tuyau go pompo ga, a ne i ma si a ka, i ma soobay ga koy. Donc, yaadin ga, kwaara borey mo, boro boobo go no kaŋ ga tun ga ka, i ga di goyo mate kaŋ a go ga te nd'a. Sohõ fooyaŋ goyteerey ga ne filaana ka, i na ngey no ya-cine. Wo-din bumbo, vraiment, iri ga saabu kwaara borey se. Boro yaŋ bisa yaŋ boŋ, i ga kay, i ga gaara borey kaŋ kookari se. Wo-din yaŋ kulu hari yaŋ no kaŋ, vraiment, iri ga saabu. Lalle, iri ga ba wo-ne kuma, a ga ba gumo. Parce que a ga cabe kaŋ da borey ga care, hay kulu no borey ga. Zama wo-ne wo, Magari nga wo go no, a ga bay kaŋ a mana gay. Lokaco kaŋ i ga ka, i na groupo te, da lokaco kaŋ borey margu, da lokaco kaŋ i na bureau daŋ hala ay ga miila kaŋ a mana to jiiri fo. Handu hinza nda care game ra. Donc, yaadin ga, da borey margu, jiiri fo ra ifo no borey si hin ga te? Jiiri hinka ra ifo no borey si hin ga te? Jiiri hinza ra ifo no borey si hin ga te? Wo kaŋ ma ga iri ga ba dottiijey, parce que lokaco kaŋ cine iri wo, iri na iri kungiya te, iri mana ne kala furtajey nda dottiijey, i ma goro ga waafaku. Wo kaŋ go furtajey do, dottiijey ma a ra, wo kaŋ go dottiijey do. Da wo-din banda mo, borey kaŋ go taray da borey kaŋ go kwaara ra. Zama borey kaŋ go taray, i ga maa laabaari boobo sorro fooyaŋ kaŋ si kaanu ngey biney se, ngey kwaara wane. Amma da i go du taray, da i go du kwaara fu laabaari, i ga du laabaari hanna. I ga du cimo, i ga maa wo kaŋ go ga te cimi-cimi. Zama a si kaanu araŋ go taray, araŋ kulu Nigérien yaŋ no, i ma ne araŋ kwaara ya-cine go te, kaŋ si kaanu nda bine. Boro yaŋ ga profiter jine wo, ni si hin ga salaŋ mo. Amma da i ne araŋ kwaara hari hanno go te, fierté no. Zama Gudal ize nangu kulu kaŋ a koy, i ga bay kaŋ i ga a bay da goray hanno, i ga a bay mo da fierté. Donc, wo-din no iri ga ba nangu kulu kaŋ Gudal izey go, i ma fierté din ma continuer i se. Wo-din ma ga no, vraiment, iri ga ye ga saabu i se, iri ga saabu mo kwaara dottiijey se kaŋ waati kulu kaŋ iri te i muraadu, i go iri banda ga kay. Waati kulu kaŋ i te iri muraadu, tanda wo hala iri ga sintin, iri na saawar boobo te. Ay ga miila limamo wo, iri nd'ey koy kala Saaga ga guna ga di mate kaŋ Saaga borey te, zama ngey no i ne doona ga tanda te, mais ay ga tammahã mairie no n'a te i se. Iri koy hinne koy kala za ga da amiru no. Iri na iri saaware boro boobo ga. Donc vraiment iri ga saabu borey kulu kaŋ na ngey kambe daŋ, kaŋ ga naŋ hunkuna wane wo a ma te kwaara wane. Borey kaŋ na goyo te da associationey kaŋ go Gudal, i kulu banda, a care banda, tanda wo manti i wane no, kwaara wane no. Tanda go amiiru kambe ra, tanda go kwaara borey kambe ra. Boro kulu ma daŋ ni boŋo ra kaŋ ni wane no. Iri ga ba mo, hala hõ ga ka sohõ, wo-ne wo sintina day no, hari boobo go no kaŋ go ne kaŋ iri ga hin ga te, mate kaŋ ni ci nd'a sohõ nda, ba douche yaŋ iri hin g'i te. Borey ma kambe daŋ care kambe ra, wo-din yaŋ kulu i m'i te. Iri ga bora kulu fondo goy. Alhamdulillahi ala kulli hal. Irkoy mana ne kala hay kulu kaŋ du ni ma nga saabu. I hanna, i laala, ma saabu nga se. Iri saabu Irkoy se. Iri margu ne, iri Gudal saaray. Ifo da iri marga se wo-ne, iri zankey kaŋ go taray, nga no ni ga ba ka cabe iri se iri diya. Sohõ, ifo ga cindi iri ga? Kala iri ma ŋwaaray i se, Irkoy m'i to jina. Irkoy m'i no ga tonton. Ay ga salaŋ Gudal saaray, za miiro si no. Sohõ Irkoy ma yaafa ma, jaw ize da balla fo go ne da. Iri ne no go contrôle ra cin, boro kulu si ka fijiri. Hala miiro ga furo. Iri ci kaŋ miiro, Saadu Haruna kaŋ ci gaddiize. A na boro donton. A ne nga ba nga miiro côté faada. Ay ne, y a pas de problème. Ay ga ka iri boro ne cabe a se. Nga ci kaŋ a koy, a ne, hã, nga ay se ga di, hala nga du a kulu ga daŋ. Irkoy na dogoro na sara te, ya gooru go no a ga funa. Iri ka iri na bonney ka taray. Iri ci kaŋ a na ne. Zama iri plan wo te Irkoy da commune a mongo. Jiiri 4 ga ban. Kaŋ a mongo commune, iri go conseil. Nga ci kaŋ gaddiize na miiro daŋ. A te jiiri 2. A na nga tuuri sinji, a ne, he, gaddiize, Irkoy no ga boro bana. Da ni ga ta sinda sanni. Nga no albarka. I ma fongu mo borey kaŋ na ngey nango. Ne kaŋ iri go sohõ, jaaje baaba no ne no. Nga faro ra. Ga ni ma tonton saaray ga. Jaaje baaba. Nga no nga faro ga, ni wallahi ma tonton, nga wane nga laabu. Wo kulu tonton. Da cangare, ganda din kabo, cangare ba. I ne wallahi ma soobay ga tonton bora kulu kwaara. Wo-ne wo kulu albarka no. I ma fongu, moy koosiyaŋo nango, iri Gudal borey. Nga no nooru margu fa, manti ay te a ga cine. Ma sohõ no moy koosiyaŋo no. Kwaara margu haŋ kaŋ ga to 2 millions wo kaŋ cindi isufu hinka. Haŋ kaŋ ga to 50 millions, ngey no n'a cina. Yakubu Musa, nga no ceeci appareil ga ka, zama i ho i ma transférer nangu fo. Yakubu Musa ka ne, hã, ngey ga te dabari kaŋ ga naŋ hala fuwo ga cina, i ka ga appareil ci. Isufu hinka no continuer kala a ban. Gonda fence ga ci mansa, a ga bay a ga. I do no. Iri tangam, iri duwa hectare 1. Zama iri honga ma te parcelle. Finance borey se. Ni ci kaŋ Irkoy na iri ba daŋ a ra, iri na ciray te, iri du boro kaŋ yaŋ kaŋ na iri ga. Iri du, iri do. Mini ɲaŋey din, a folloŋ iri mana so daŋ i ga. Amma ga ga turo no a sinda baani a booru. So folloŋ iri mana daŋ i ga. Iri no na suivi te kala a ban. Ne entretien, amma gar ya go ga bay. Kala gomni ga bay mate kaŋ i go ga ne fanda hala albarkantey ka ga tonton. Jiiri kulu farmo mate kaŋ a go te da i ga bay. A kulu albarka ra no a go. Wo kaŋ iri ga ŋwaaray day, araŋ zankey kaŋ go tun. Irkoy ma albarka daŋ araŋ ga. Amin. Araŋ ma te zama da kwaara sinda albarkante, a si koy nangu kulu. Da kwaara sinda boro kaŋ ga canse, a si koy nangu kulu. Wo do no ŋwaaray wo-ne kaŋ i sintin no. Taray ga, ne ga, wallahi ŋwaaray no i ma kay ngey boŋ te borey. Ŋwaaray Irkoy ma albarka daŋ i ga. Amin. Wo kaŋ i go ga ceeci, Irkoy m'i no nd'a. Amin. Wo-din no iri ga ŋwaaray, iri go da zankey ga. Zama saaray no bora kulu kwaara no. Iri wane yaw kulu si ra fa. Hay kulu kaŋ go no, kulu ka i ga haw, a ga si a go. Yaadin ga wo-din no iri hima ga bay, ga laasaabu iri boŋ se. Kaŋ iri boŋ se no iri go ga goy. Sufuray goy mo no. Fi sabilillahi sufuray goy no. Zama suba ni mo ni ga ba, boro fo ma ci ni se ga ba. Zanka mo, da a ga ba, da a gonda saaya kulu, si ŋwaaray kala jine borey ma ne, filaana, Irkoy ma albarka daŋ ni ga. A ba bora do no. Wo kaŋ i go ga te sohõ, iri ga ŋwaaray no Irkoy m'i ce jina. Amin. Wo kaŋ i go ga ceeci, Irkoy m'i no nd'a. Amin. Wo kaŋ go laabu wane ra, wallahi, alhamdulillahi rabbil alamina. Iri saabu i se, iri ga ŋwaaray Irkoy m'i no ga tonton. Amin. I ma si fun care ga, waati kulu i ma bay kaŋ ngey wo kwaara borey no. Ngey manti boro waani, ngey Gudel wane no. Iri si ba kala kwaara kaŋ cindi kaŋ go iri Nizer laabo ra, i ma di ga dandan. Ne wallahi Gudel wane no ga sandi fa. Iri go ga koy nango kulu iri go ga di. Wallahi Gudel wane no ga sandi. Yaadin ga iri no hima ga care naanu ga hin cansu. Ga di wo-ne kwaara ma ga iri goono ga te. Yaadin ga a sinda boro wala boro fa. Fi sabilillahi kwaara ma ga iri go ga te. Boro mana hay kaŋ ga hinfaani nd'a. Boro fooyaŋ hinfaani nd'a i bu. Da lokkol no, da jingaray no, da saaray no, da day no, da fondo no, wa me a me wane. Wo-ne ŋwaaray zankey ga i ma ngey lakkaley kanandi. I ma kookari ga du albarka dottijey ga, i ma jindey ga. Kaŋ ga naŋ dottijey ma ne filaana Irkoy ma albarka daŋ i ga. I ma ŋwaaray Irkoy kaŋ ci koyo kaŋ si boro fo ŋwaaray ga. Irkoy m'i no ga tonton. Irkoy m'i no bine kaŋ ga canse ngey kwaara se. Irkoy m'i no lakkal kanay. Amin. Ngey jama kulu. Wo-din no ay ga toonandi, Irkoy day ma albarka daŋ i ga. Amin. Alhamdulillahi, ala kulli Ay no Abdulkadir Garba Yelo, ay go goy Congo Kinshasa. Ay no diaspora secrétaire général. Gudal diaspora, Gudal izey kulu kaŋ go taray, wo kaŋ yaŋ go Niger gallu dunka ra, da wo kaŋ yaŋ go laabu waani. I kulu ma ga bi président kaŋ ti Faisal Burema. A ne ay ma bora kulu fondo goy kaŋ ka hunkuna. A ne sintina day ay ma kwaara koyo fondo goy. Zama wallahi a n'iri gaakasinay, a n'iri se, nga nda limamo, nga nda kwaara dottijey kulu, nga nda kwaara comité de sages, nga nda association hinka kaŋ yaŋ ga ti jina koyyaŋ hiyo, nga nda association Cizero. A ne nga go ga saabu i se gumo, amma bifo no a ka a koy, a ne ay ma nga représenter. Amma ga ay go ga araŋ kulu fondo goy. Diaspora wo day, iri ga to danga boro 300 wala haŋ kaŋ dake. Amma borey kaŋ yaŋ go groupe ra kaŋ iri ma i ma, iri to boro 200. Iri na care fay-fay mo laabu-laabu, iri ga te comité, comité kaŋ ga to comité 9. To, Niger laabu gallu dunka gonda nga comité kaŋ boro no ga ti jine bora, manti Nigérien. Zubairu no ga ti jine bora. Iri gonda Côte d'Ivoire, Hamma Zad kay no ga ti jine bora. Amiru Windi. Iri gonda comité Asie, Adamu Sanda Mayaki no ga ti jine bora. Iri gonda comité France, Hamidu Amadou Salif no ga ti jine bora. Iri gonda comité Allemagne, Sibti Abdou Garba, Sibti Laye Zagi no ga ti jine bora. Iri gonda comité Canada da États-Unis, Bube Antafay, kaŋ se i ga ne Bube Layze, nga no, a ga no borey ga bay, nga no ga ti jine bora. Comité neeya i ga ba gumo. To, iri wo, sanno kaŋ iri ba iri ma toonandi borey do ti, wallahi iri na care di. Iri na care di. C'est le plus important, iri na care di. Zama kaŋ iri di association hinka go ga goy gumo, haya a kaanu iri biney se. Iri ne, wallahi, da iri ka, il faut que iri ma koy di Faisal, iri ma koy di boro Isa kaŋ gonda doone, iri m'i hã, iri mo kaŋ go laabu waani, ifo no iri ga hin ga kande kwaara se. Zama goyo kaŋ i te, iri wo vraiment a kaanu iri biney se gumo. Iri biney sara no jina, iri biney hẽ, haŋ kaŋ iri di te kwaara ra. Après, iri ye ga di kaŋ wallahi, nga nda comité de sages i goy. Amma ngey no ga tira wo day iri ka i do. I ne iri se mate kaŋ araŋ hima ga te neeya. To, wallahi, go ga iri fondo goy. Iri ma care margu bumbo, wallahi ngey no. Iri ma care margu bumbo ne, ya-cine no araŋ hima ga te. Iri na care margu, iri na association wo feeri, wallahi mo association a go ga te. Iri si humburu care, iri biney go ga kaanu care ga, iri go ga faakaaray, iri go ga kulu je. Boro kaŋ yaŋ si care bay na care bay. Boro kaŋ yaŋ te jiiri 11, 20 i mana di care, i di care. Boro kaŋ yaŋ si salaŋ nda care fari sanni se, i ga salaŋ nda care. Boro kaŋ yaŋ si kuray ra sanni se, i ga salaŋ nda care. Wala iri si ga humburu care, iri biney go ga kaanu care ga. Wallahi iri te ɲa fo ba fo. Wala iri te ɲa fo ba fo. Donc le plus important, iri te ɲa fo ba fo. Wo-ne wo silmaŋ kayna day no, iri wala si ga zontor ga ne na hay fo te kwaara ra. Borey kaŋ yaŋ na kwaara a gay, nango kaŋ ra iri go bumbo, kwaara koyo ci kaŋ boro fo no no. Iri wo silmaŋ kayna day no. Iri ma care di, nga ti kulu ihanna, wallahi mo iri go ga care di. Iri go ga hin care suuru, iri go ga saabu mo iri jine borey se. Zama wala iri gonda comité de sages. Hasiya Hamadu Ilu go a ra, Hamadu Cada kaŋ ti Cemo go a ra, Jibu Talibi Zizi go a ra, Haysa Mawre kaŋ koy États-Unis, za iri wo mana hay, i go a ra, Ayuba Udu Kayne i go a ra. I ga ba gumo day, nga nda i go ga iri yaamar susuba laawo kulu. Yaamaro mo sanniize folloŋ day no, wa hin care suuru. Da araŋ na care kaama, araŋ ma si care gonu. Iri wo, iri slogan wo no. Wo-din ra no iri go, wallahi mo a go ga te, fi sabilillah a go ga te. Iri si ga yanje, iri go ga saba. Da fitina kayna fo ka, iri ga fongu i sanno ga. Wallahi iri go ga saabu i se gumo. Zama wallahi i go ga iri encadrer gumo ngey ga ti ngey. Iri araŋ mo iri go ga saabu araŋ se. Imam, imam, imam da Sheikh. Iri kaŋ iri association wo secrétaire général wo go ne Habibu. Ay ne a ma tira hantum, a ma te communiqué. A ma daŋ numéro yaŋ, boro yaŋ kaŋ i ga waasi ga du. Wo kaŋ cindi kaŋ go iri jine, parce que diaspora borey i kookari. Hino iri si goro g'i guna. Iri si goro g'i guna, nga ga ti boro kaŋ go kwaara ra mo, wo kaŋ go ni se, da dala no, da dala hinka no, ni hina wala. I ga numéro yaŋ daŋ kaŋ boro kulu kaŋ gonda wo kaŋ go ni se, ni ga bora ce, ni ga no a se. I ga margu hala ngey mo ga di care hari kaŋ i ga du, iri ma goyey continuer. Wo-din no iri ga ba iri ma toonandi bora kulu do. Bora kaŋ na goyo te mo, iri ga a konda goy. Zama a na nga, ne no a ga foy kaŋ go ga borey kaŋ go ga goy guna. Alhaji Ibrahim, a mana goy no ta, jinay day-day no a na goyo te. A fay da nga goyey kaŋ ga a se, a ga foy neewo. A ga foy neewo za susubay kala almaari. Ay wo ga a gar ne sorro fooyaŋ saafu caayaŋ, saafu jingaryaŋ. Sonda mo ay ye ga ne, bora kaŋ n'iri no kuuraŋo, da bora kaŋ n'iri no haro, bora kaŋ n'iri no kuuraŋo wo Gudal boro no. Ay na maayo ci, Zakari no i ga ne a se. Nga mo iri ga a fondo goy gumo, zama a kookari. A kookari gumo, Irkoy ma no a sufura. Haro, bora kaŋ n'iri no nd'a, nga mo, hala hõ ga ka sohõ iri ga a fondo goy. Iri ga kwaara bora kulu fondo goy. Iri ga ŋwaaray mo, wo-ne wo, Irkoy ma te sintina. Irkoy ma te a ma te bananta. Iri ga ŋwaaray Gudal izey ga nangu kulu kaŋ i go. Mate kaŋ Abdulkadir na ci nd'a, i ma care ci. Wo kaŋ yaŋ go kwaara ra, ngey mo, wo kaŋ iri ga ŋwaaray no-ya, iri ga iri dottijey mo fondo goy. Zama waati kulu i go iri bande, da iri n'i ce, i ga ka ga kay. Vraiment, iri ga alsilaama kulu fondo goy, iri ga ŋwaaray mo, a ma si gay, Irkoy ma ye ga iri margu gomni wo-ne ga ba. Amin. 2 millions jine. Ay ga 2 millions wo no. Hama ga 2 Araŋ ma, bora kulu ma hangan. Alhaji Isufu Salifu. Iri baabo kaŋ se i ga ne Capoli. A ne suba i ma koy ga ta Hamma do, Alhaji Hamma Bebe do, 2 millions jinay. Da guuru no, da sima no, da hari kaŋ ga cina no. Dushero goyo, yaadin ga, iri ma ne alhamdulillah. Iri ma saabu, iri ga ŋwaaray, Irkoy ma no sufura, Irkoy ma bay wo kaŋ se a te, iri ga ŋwaaray mo, Irkoy ma kande a se dogonay. Iri ga ŋwaaray boro cindey mo, i ma di, i ma dondon. Iri ga ŋwaaray, Irkoy ma iri kwaara hallasi cini, a ma hallasi zaari, borey kaŋ go taray nda borey kaŋ go a ra. Iri ga ŋwaaray mo, iri buukey kaŋ go kani saaray ra, Irkoy ma dogonay te i se. Iri mo kaŋ ga koy g'i gar, Irkoy ma iri wi fondo hanna boŋ. Wala interview Faransa. Fatiha. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Boro kaŋ na gomni goy, zarra guna cire, Irkoy Taala ne bora ga di a. Da ni na gomni goy, zarra guna cire taali, Irkoy ne ni ga di a. Yaadin ga zankey gomno, Irkoy ma te i se gomni bambata. Irkoy ma lablabu i se Irkoy fonda ra. Zama iri wo Irkoy fonda boŋ no iri ga salaŋ. Irkoy ma lablabu i se. I ma bay mo kaŋ goyo manti kwaara se no ngey go ga goy, ngey boŋ se no ngey go ga goy. Sufuray goy no bora go ga te. Boro kaŋ na sufuray goy, ni boŋ se no ni go ga goy. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Boro kulu kaŋ na goy, zarra guna cine, ni boŋ se no ni go ga goy. Ni ga di a gomno, Irkoy ga a gisi ni se. Borey ma kookari gomni goyey ga. Gomni goy wo, a si kafar ba ce fo. Borey ga kulu jande ni, Irkoy ga ba ni, borey mo ga ba ni. Yaadin ga boro kaŋ ga gomni goy, Wallahi, manti ni boŋ se no, manti borey se no ni go ga te, ni boŋ se no ni go ga te. Boro kulu ma kookari gomni goy ga. Wo-din no i ga ba, Irkoy Taala ma albarka daŋ i ga. Irkoy m'i no ga haŋ kaŋ bisa wane. Irkoy m'i no haŋ kaŋ bisa wane. Irkoy ma tonton i se. Mate kaŋ i fongu iri, iri mo go ga fong'ey. Waati kulu, borey kaŋ yaŋ jingar alsilaamey, i ma tonton i se Fatiha, Irkoy Taala ma diraw borey se. Madalla, wo-din boŋ no ay ga salaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Seku Isaaku ga te Faransa le. Isaaku Maro. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Iri ga ne jama se day, alhamdulillahi. Alhamdulillahi, kala alhamdulillahi. A kaŋ sinda alhamdulillahi mo ga ci Irkoy Diya alayhi salatu wassalam ne, hay kulu kaŋ Irkoy na adamayze no, duɲɲa kulu Irkoy ma kunkuni, a ma daŋ boro folloŋ kambe ra. Irkoy da ni ne alhamdulillahi sorro folloŋ, ni na nga bana. Danga alhamdulillahi follonka, nduɲɲa ma marganta da i na kunkuni na no ni se, ni no ga may. Nga no ni ne alhamdulillahi sorro folloŋ, Irkoy ne nga si nga garu ba a folloŋ. Ni na nga bana, ni adamayzo. To, yaadin ga iri mo wane kaŋ iri du ga ne alhamdulillah. A kaŋ se ga ne alhamdulillah, ga ti alhamdulillah hinza no iri ci. I jina nga ga ci, Amiiru kande iri se za banda borey kaŋ yaŋ di. I na ngey hina te. I no ihinkanta mo ye ga di koyne, i na ngey hina te. Jama hinzanta no ga ti diyaŋ wane yaŋ. Yaadin ga jama hinzanta din no iri ga ne i se kaŋ alhamdulillah, ifo se? Zama boŋ ga sabu koonu no. Boŋ ga sabu maana nga ti shabaab koonu no, shabaab maana nga ti arwasu koonu yaŋ no. Yaadin ga alfagey bumbo ne ngey sanni ra kaŋ i ne al ittihadu kuwa, borey ma te afolloŋ ga ti i ma te gaabi yaŋ. I ye ga ne koyne mo, addiina bumbo din ga bay no kaŋ addiina gaabandi nga ti zankey. Zama ngey ga ti suba dottijey. Zankey kulu lakkaley ye Irkoy ga. Wane da i ba i koy ga te ngey buvette, wala i ma te ngey bar, wala i ma te ngey hôtel fo, kaŋ a si wane koonu no. Amma ni di lakkaley kaŋ Irkoy Taala n'i lakkaley waafakandi, i ye lakkaley na addiina di. Ngey no fongu ga bay kaŋ buuko yaŋ no go ngey se. Irkoy Diya ci mo kaŋ lawlal ahya la halakatil amwat. Hala manti baafunay doŋ buukey ga halaci. Yaadin ga baafunay ngey no tun sohõ i na buukey sutura. Iri ga ŋwaaray Irkoy m'i sutura. Amin. Ihinkanta baafunay ye ga tun i na ngey boŋ sutura koyne. Nga ga ci tando kaŋ i kar. Boro kulu kaŋ ka fiji. Sakulle se, boro si bay nangu kaŋ ni kay. Borey go tuurey cire kala a ma koy to nangu kaŋ bora ma kilo 2 wala kilo summaari daŋ ni nda saaray game ra, hala i koy kala ni buuka. Wane kaŋ iri du a wasa. Ihinzanta mo koyne ga ti nangu no kaŋ i ga hin ga buukoy jingar a ra koyne. Yaadin ga ga ne alhamdulillah. Zama fonda binde no ga buukey jingar. Kala i ma mooto daŋ ga baaray. Wo kaŋ iri ga ŋwaaray Irkoy ga, Irkoy Taala ma albarka daŋ i ga. Amin. Iri ga ŋwaaray Irkoy ga, Irkoy m'i no i ma te a kamba wane koyne. Amin. Irkoy ma albarka daŋ kwaara ga, da kwaara arzakakooney ga, da kwaara bonkoono ga, da kwaara izey kulu ga. Irkoy ma ga duuba i gaabi. Amin. Alhamdulillah. Donc, je voudrais, avant de commencer, remercier Dieu le Tout-Puissant de nous avoir montré ce jour. Ce jour qui correspond à l'inauguration d'un hangar financé à hauteur d'un peu moins de 5 millions par la diaspora goudélienne. La diaspora des fils de Goudel qui ont pensé à leur village. Je remercie très sincèrement cette diaspora et je remercie également les responsables de cette diaspora. Je remercie également l'ensemble de la jeunesse de Goudel. Cette jeunesse qui a cru en notre dynamique. Cette dynamique de vouloir rassembler l'ensemble des fils et des filles de Goudel. Je remercie également nos aînés, au premier rang desquels le chef de village, l'imam de Goudel et le chef religieux, le cheikh, qui ont toujours été à nos côtés dans toutes les actions que nous avons menées. Vous de la presse, vous êtes témoins. Ils ont toujours été présents lors de nos activités. Je remercie également les associations œuvrant à Goudel, l'association Kilmoyen et l'association Kébéro dont je suis le président. Je remercie très sincèrement le camarade Ibrahim Ali Soumana, qui a mis de son temps avec sérieux pour exécuter ce travail. Nous le remercions également au nom de tout le village. Je remercie également l'ensemble des membres des associations de Goudel qui n'ont ménagé aucun effort pour que ce projet soit aujourd'hui une réalité. Et je profite de votre micro pour lancer un appel pressant à toute cette jeunesse de comprendre que c'est ensemble que nous pouvons. Le représentant de la diaspora l'a dit tout de suite, c'est dans l'intervalle de 3 mois qu'ils ont pu réaliser ce joyau. Et si nous nous mettons ensemble pendant 1 an, pendant 2 ans, pendant 3 ans, qu'est-ce que nous ne pouvons pas réaliser ? Donc l'appel que je lance à l'ensemble des jeunes, c'est d'être solidaires, d'être unis et de ne mettre en avant que l'intérêt général, l'intérêt de notre village, l'intérêt de notre pays. Et de faire en sorte que nos aïeux qui nous ont légué une fierté, que nous léguions aussi cette fierté à nos progénitures. Voilà le message que je tiens à lancer. Et à l'endroit de nos frères et sœurs qui sont à la diaspora, nous les remercions encore une fois d'avoir cru à notre dynamique. Ça ne fait pas longtemps, nous nous sommes rencontrés avec Abdou Kadri, juste pour causer de ce que nous pouvons faire. Et aujourd'hui, Dieu a fait en sorte que nous avons pu réaliser un projet historique. Pourquoi je dis historique ? Parce que tout simplement, ce n'est que la volonté des jeunes, souvent qui ne se sont jamais rencontrés. Parce qu'il y a ceux qui vivent à la diaspora au moment où nous, nous n'étions même pas nés, mais qui ont cru en nous. Il y a ceux qui n'ont jamais mis pied au Niger, mais qui ont un sang goudélien, qui ont cru en nous. Donc, je pense que cette nouvelle dynamique ne peut que prospérer parce que tout simplement, elle a eu l'adhésion de l'ensemble des fils et des filles. Et je remercie très sincèrement tous ceux qui se sont mobilisés, tous ceux qui se sont mobilisés parce que les riverains ou bien le voisinage ont fait aussi de leur mieux. Ont fait aussi de leur mieux pour que ce joyau puisse avoir lieu, puisse voir le jour. Et je prie Dieu pour que nous nous retrouvons très bientôt, parce que vous avez vu, dès demain, Inch'Allah, ou après-demain, nous allons lancer un autre travaux, un autre chantier. Il s'agit de la construction d'un bloc de latrine qui a été offert gracieusement par notre parent, El Hadj Issoufou Salifou. Nous remercions également pour ce geste combien noble. Merci également à vous, chers amis de la presse, qui ont toujours été à nos côtés dans nos différentes activités et qui ont porté notre voix très loin. Merci également à l'ensemble de la jeunesse de Goudel. Merci. Merci. Bonjour. Bonjour. Et présentez-vous. Je suis Abdelkader Garbayoulou, je suis de la diaspora de Goudel à l'étranger, je suis à République démocratique du Congo. Et d'où vient donc alors l'idée de la construction de cet hangar ? L'idée est venue par la nécessité de faire quelque chose, de faire quelque chose. Déjà que les Goudéliens de la diaspora se réunissent, se connaissent et se fraternisent, qu'ils tissent les liens de fraternité et qu'ils se connaissent et qu'ils fassent ensemble quelque chose. Donc l'idée est venue de cela et nous avons contacté les associations qui sont actives dans le village et ils nous ont conseillé et nous avons fait ce tour. Est-ce que ça veut dire que d'autres initiatives accompagneront celui-ci ? Le plus important pour nous en tant que diaspora de Goudel, c'est d'être unis. C'est d'être unis, c'est de se connaître, de se rencontrer et de fraternité. Tout ce qui reste n'est que accessoire. Bien sûr, accessoirement, nous avons des projets que nous sommes en train de discuter déjà cette semaine. Nous serons en assemblée générale pour les adopter et, Inch'Allah, nous prions Dieu pour que ça soit une réalité. Un appel à l'endroit de la jeunesse. Que la jeunesse soit unie partout où ils sont, qu'ils ne soient pas divisés par les querelles politiciennes, qu'ils ne soient pas divisés par les querelles des villages, qu'ils ne soient pas divisés par les querelles des religions, qu'ils soient tout simplement unis et pour voir ensemble comment ils peuvent développer leur terroir. Merci beaucoup. Gudal mazauna ƙetare sun gabatar da wata runfa a bakin makabartar Gudal. Kama menene makasudin wannan runfa da kuma wanda suka gina muku ita, abin za su a gaba? Shi abin da za mu fara da shi shine muna gode ma Allah da wanga hadin kai da Allah ya bamu. Shi cikin hadin kai nan shine muka samu diaspora na Gudal suka samu wanga idée tare da mu, donc muka kafa wanga budan rumfa da aka yi na wajen makabarta, saboda mutanen da suke zuwa ana samu wurin sallan jana'iza, kuma ana samu wurin zama ba tare da a zamna bisa kaburuka. Wannan mun gode ma Allah da wanga hadin kai da Allah ya bamu. Kuma abin da muke nihi da wanga abu shine a san da cewa hadin kai shi ya kawo amfani, kuma hadin kai shi ya kawo a gina kasa, kuma hadin kai shi ya kawo zaman lafiya. Donc mun gode ma Allah da wanga abu, kuma muna so mu nuna cewa muna so mu kai gaba ne, ba wai kawai gashi abin da muke so mun same shi, a'a, mun fara ne, muna so mu kai gaba. Duk abin da matsaloli ne wanda muke fuskanta cikin garinmu, cikin garuruka, donc mu diba su da idon gyara, shine muke nufi da wanga abu. Mun gane, mun gane, mun gane. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Iri saabu Irkoy subhanahu wa ta'ala se da association Ce Beero Gudal da diaspora, iri Gudal izey kaŋ go taray laabey ra. Iri saabu Irkoy subhanahu wa ta'ala se da zankey care diyaŋo kaŋ i go ga te. Wallahi, na tukuri ka iri si iri kwaara ga, Irkoy ma albarka daŋ i ga. Amin, amin, amin. Da kwaara dalilantey, iri ga sintin da zankey kookari sintina kaŋ i te. Ga ti waati kaŋ i na iri fondo wo te. Zankey tangam, ngey no du ga tangam Irkoy hino da boona ra, sohõ da ngey no tangam, iri du iri Gudal fondo wo du. To, sintina no a kookaro no a kaŋ i te. Hala no koyne, i ga ngey sijirante, maternité Gudal, a te danji masala yaŋ. Matériel day goyo si ga te. Ngey no bay i tun. Association Ce Beero, i koy na danjey daŋ. Hay kulu kaŋ te hanse yaŋ kaŋ i te Gudal maternité ra i na te. Irkoy ma albarka daŋ i ga. To, da iri ka saaray wo mo do, borey kaŋ yaŋ na kookari te, capitaine Saadu. Saadu, iri ga saabu, Irkoy Taala ma no nga aljanna, Irkoy ma daŋ nga aljanna ra. Da zankey wo, diaspora zankey ga ka association Ce Beero. Kookaro kaŋ i go te, Irkoy ma albarka daŋ i ga, Irkoy Taala m'i no jina koyyaŋ. Zama hakiika, capitaine Saadu no na miiro daŋ, waati din hansey ga di ga saaray fansi. Iri si dinya kookaro ga ci. Iri Gudal dalilantey, Irkoy Taala m'i bana. I go ga kookari zama da Gudal amiiro Maikaro, waati kulu kaŋ zankey tun, i ne wala ngey ga ba ngey ma di a Gudal kwaara jine fondo ra. A ga zankey no fondo, ngey nga nd'ey goro ga salaŋ. Wallahi, Gudal kwaara, iri si ne hay kulu kala day alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Iri saabu Irkoy se, Irkoy se saabu kaŋ sinda me. Irkoy Taala ma zankey kaŋ go saajo ra, diaspora borey, Irkoy m'i fondey feeri, Irkoy m'i no ga tonton. Zankey kaŋ yaŋ go ne mo, kaŋ yaŋ go ga kookari, association Ce Beero. Wallahi, ni Gudal ma ka taray kookari. Irkoy ma hanse ga albarka boobandi ga. Araŋ di tando kaŋ i te, kaŋ i ka ga buukey jingar. Waati din miiro caso kaŋ ga zankey na tando te. Da iri ka wayna ra, borey ga tigi, boro kulu si bay nangu kaŋ ga kay. Sohõ ni di tanda no i na te, iri ga fulanzam tanda cire hala iri kande buukey ga jingar. Ni di sufuray goy no i te kaŋ boro kulu si a sufura me bay. Irkoy ma albarka daŋ i ga, Irkoy ma iri buukey mo aljanna. Irkoy ma bakar iri buukey se. Ne a mana to ga du say. Ustaazu kulu kaŋ n'iri kasiiday guna-guna, m'iri haawi daabu daara teyaŋ da darayyaŋey. Iri wane kasiiday manci bayray ciine no, iri se kola barka kaŋ ni na cangare. Iri sinda bayray, amma day no iri bisa day se kola barka, a na iri jare gumo. Iri cawyaŋey ka ci Seeku wane beeja din.